Mugavana wa kaunti ya Kisii Paul Simba Arati ritkoria rero ni gakora igikaro n'abatureti kuri binyoro aime kaunti ya Kisii munenchire yemo yogo tegerera amagani yabo nabo igo kubaerera egati yemerobiryo y'amagendero aikiranire nabo igo arachi gwikirania kurengana negati y'abatureti habo nigo bamuburire Simba kubenyora asoko bachi uniform nabo igo bakanukera umutinyi asensemo yayo mugavana ni gatebire unanigo okwaga chago kigwanda kyamabere nabo igo kiriage korosia emigati asabanto wetania chimibere n'abangina ababoraka barache kwenyorera emirimo nabo igo kubaburi bamusire asoko irena abisi nani kwa toino ile uniform tubwa ngoje chikara chira moroche chikara chira chikara kia tutage tochirusio tobe uniform. Haleluya. Aya evidence kan kwale evidence kan na tutana corona lakini ya kodi gazi ase Kisii county atota ita upongeza na oyugo chikocha ego etani Simba impata getege ndoke ko batambura ekoro bale michimega ebintu biko kuna ebibande byega kose name tags omongira gasu geteiga na ndali ni uniform igago sikwa na ono kaje se nyumba ya marua igago sikwa omugabo noito ni madro mane muole amali etangwa to mere tu chi uniform tipi muchisize mbali abagaka abana bangina babeke nechibuti bagwetera emesosino ime yanda kora bono kukolera iga abagaka nabangina baje tukolya nabatuleti Moses nyomba gaba noito nane nkoira nare ntabega no mwabere busongo gaiga gosegusi yaito ga nje no mujumera ngi Nairobi muma yatenga kikusi yaito yarenge ebasari abana njarengo na rule bono iga mpako mwako gocha chirengo cha kurwa bilioni yemo nukuteyemo ebasari kibese Johnsby aba mraba kana bayengo chimenansa kibese kinaira abana baino na abana baba mraba mino baguchire school gaga iganya muri gere cyabo gakabari mayegali obwa gachimbo libogendreto erine factory y'amabere to korosi ororo milioni 300 amabere abanyali bali mbarega abanyali bali nabakuru amabere amange be prepared we komote nyokiana tuanzire kura amabere elite yemo at 60 shillings mabere ayachega iga arosigwe apakiwe agende toya abana baitu ba grade 1 ECD grade 1 2 3 4 5 and 6 abera cross kugaiga bantu bakori kugaiga nkaru 200 na kando gali to abekre bakery na ndi nkwaga cyane ki bakery ikominemo kere constituency ebwate bakery abangi n'ababuraka baho cyokore gasi yororo gasinde busenga sintari ntache pae kwe wasinye dati eba tanango tajango ngira barenga bango sa tindigere maega mo wanja boygo